aune ileva alele taimi umalava utemiti iawela upele sili aole nei wale ayo seisi la upele moni eiti ole fili eita si ole fama oni esu ialava ole olanga telefo yo utausanga aole nei ole suia sautali o ue apele ai tei wale foi mai aole nei watoya ina la upele moni eiti ole fili eita si ole fama oni pipa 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 pipo pipa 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 la pipa pa pipa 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 su pipa pipa pipo su pipa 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 la pipa pa la upele moni eiti ole fili eita si le fama oni Taunu nei New Zealand to e malanga foi ilu America ele ngata ile su ile va ai sui fo I folinga awane inalo mai hamo to e foi mai ise aso malanga au nei au kilani to e va ai au la upele moni eiti ole fili ai tasi le fama oni pipa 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 pipo pipa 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 ba pipa pa pipa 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 su pa pipa pipo su pipa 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 ba pipa pa la upele moni eiti ole fili ai tasi le fama oni eiti ole fili ai tasi le fama oni eiti ole fili ai tasi le fama oni All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iba tolu amo. Radio Samoa, kasilima ivokuru amo. Le Jamila wala wanti le Radio Samoa le rivanga le Aoauli o le wa se antia lo se fulu ma le tasi minute. Ya ua te ainei le tula e lua ma lo le feo fiva ya ma lo fo le sai ma lo le fa ma lo singa wenga a manta o le fo I va so lo na to wa tanto wo viene o le masino yuni lua fe ono ile lo fo mlanga le yo le tua ya mai tumina fo le fa fui le lo le sulu mai o le nai le ia sunga fua e pe ona fenga yela tru manga wenga tutu ma fiva lo filima ile ngata foi le ya o le fenga yema wina tu fa na ya onga ye male toi piki de mai e se time ye le o toi ma lo le nga lue e ma lo le o sai ma lo foi le lava papale e tutu ma fiva lo filima ile ngata la to
o le mafuta mai tonu au kila ni rei lunga o le tasi lima iwa tonu a mo e le tātu wala leo pe le masni ai au tonu foi o le tātu tonu o Samoa e lunga o le tātu wala leo o le whamo tasi o ono tasi ma le tasi e le ngata i tū mua ai whampe foi e le mo tele i tala whai o le daim whai o le mafuta mai ai e le nei vaenga o le Aoauli. Ia, ua mawai antu le whai ngole vei aso sa ngai e tui foi le tātu tonu i tāpua i ngai langa te leo sauni ngā lotu foi. Ia, wale whangaina o le tātu o la wha le nganga, ia o lewa awha le rinta usanga, ia, nā mai le whai ngole vei aso, i oi, sa e maua le fia maua se malo longa file mu, ia pe sa iai foi ni mea sa whetai iai ma oi le whai ngole na vei aso ua tuana i atu. Ia, talo sia ua maua sina masele le dei foi ia so fo. Ia e tau fono ai foi po ani tūlanga wha le tonu. Sa whiangai ma oe e le whai unga o le vei aso na se ima vai atu nei. Ea, ai whamanu antu i mantua le nanga i antu le tai au e piki le whanau a mine moli le whanau a onga o le dang fui wa tui sauni le dei vahengo le awu. Ia ma lo lava le on sai, ma lo le lava pani. Ea, ma moli le whamalo mo le whau tangi le tau whampo le whatarenga i atitia. Lena tau mafuta mai le tai na le la se o lia foi stimuli ma antu. O le wata tau mafutangi le dei vahengo le awu. Se o lia foi le tu lai wha. Ja, on tanto wanga i tulei le tau tumala unanga le fionga ia le a tau sa viamal por kalame o nganga i fo faiva se ia le le tulai ono i le fiafiana nei. Ja, moli le fa maloma le fa tui fo ia ona pa ia le tua inga sale au sale vi. Le sala ngaina la no folfola fo i le fa ngol ve yaso talo sia o lo mo le malo sia mo fo i sira vasele fa i sira malo longa ja mai nga wenga pe ona finga ia. Ja, wai le mapule tele o ngā ruenga fōi e pe o le whitai tunga ie le ngatai i le whai ngole vai aso lava la tawia. Ai, whapea fō, ia le te leo isi ngā ruenga ja, e whaia i le vai aso a toa o le mela le wha maloa tuai. Ja, i la tō uma lava o lo ngā lurue wale whira ngā lo le tua i to tonu o so se tō vine ma lo le onu sai ja, ma lo fō i le lava papale. Ja, pa anga masani le tātu wala leo, ta mama tina ma tutua ma futo mai lava le tai Aoauli e fiafi o le pō, ia koe a makafuila i ele le sia so tuania, o a mai o lua, o a mai oe, o a mai o tō, ia tālu si o naua mai aso tau singa o le rivahenga o le Aoauli, ia ngā e wha fu mai le tai na le la le zumba, ia le lei a kāku kakopis, ia ngai koe wha, ia e wha mingoi mai e leo a au e le ria au, ia, Ea, le leit le malo si lo nungo lo whenga i mga luenga tutu ma whaiva lo filima ma lo lawa i a te uto. Ea le ono sai, ia ma lo while la pale i a toi sam yane e piki le whana wa onga. Ea le vaenga mo muale, le vaenga mo muale fia whaati atu. Ia, o le vaenga mo mua e whapea. O i lato uma, lea na whai mai i a tau le vai ason te nei. E sao le lato au i lunga. E le sa ilinga champini o le nei tau sanga. E mi sa au nei e lua lewa malolo, ia au te whape atu. Talo whai, ioi. O umale as Riley, o umale as Tonai, umale as Sam. O le aso ngā fua le aso le dei. Ia crusade dai, ioi, teito. Ioi, kalo whai. Le sunga i anta vai ma le awal pulu. Ia mako ki aku, asu aku vai manu i puenga. Ioi, e leo se kama se la vea, ai wha maisi aku pēr. Wha ma whangawhanga le li ia ki au kou.
Matalo sanga ia le utuha ia so uma ele aunoa e wheloa ia i se aso i luma. Si Fofogamua na o le punia la va whaatalo whaatuai. Le rei vaenga le Aoauli le fionga ia le au pepe tala i lene ma le au tāpua ia le pulu. Ia ma si o sole ia pese tā LJ. Ia ua le lopo le ane me o tupu. O le mea na tupu i ripo le aswari le lantou. O te whaatalo whaatu i le fionga ia tui tole futua mene ia na mātala no. Ia, wha maruru atu li i be wha mawhanawhana atu fo. Ia be, wha mai se aku. Ia, e leo se kāma se lawi. O le manga kueri o ko wari o le ako o mai ko ke malo. O ia lani mea mako ula whai. Nga ale maka ku ia o ko wari. Ia, le da, e leo se tāma se lawea. Ia ele o se tausanga foi ma se champagne. Ia tonu ele o le tulanga le na mafofowina tupu le Paulus Free. Ile semi-final le va o le Chiefs ma le Crusaders. Ia pita iane. E no foma e fa fonga le ile o fa salala. O le li o Justin Marshall o le Crusaders ma le li o i fo. Jeff Wilson o le Highlanders. Ua fa salala ka longa fa mai. O koukari kongu eli le mele kupu mai lunga le malai le kimbingi. O koukari kongu le skoare wo o i skoa o le ka longa le kimbingi. E whapenga umaka kou, e le amasisu tatu ele i te. I le tūlanga nao o i le ta longa. O le tō tele o tangata na mawhawhawina le ta longa le si fima le Crusaders. O se ta longa finau. E le ngatau se ta longa finau. O se ta longa whaingata. Pe a fuane ye ile tolu pe fanta longa talu ai le Crusaders a tu ai mana ta longa ile amatanga o le ta msanga ya e pe la von mas le Crusaders lan tu ye le to sanga male to sanga a fa le tonu le amatanga o lo no wing o le fai unga makua silia ku ngai lo le amakanga e pe ta yanela o le fa le tonu le amatanga le to sanga le ya fe lolo mai le tu lan to le fai ai o mai lo le semi final makua pongisa a kore melenga ye. O le tulanga pe o na yele ta ano le sifile na la ina manu malo.
Makuale i se polonga maua le Crusaders. Ile afa mua la valantoi. Na ona i sasila iti ana le na maua i le score. A ole kele ole kain. E makuale i ma se polonga maua. Maua fu le Crusaders i le polo. Ai ftango fikoia a mai i le i kua sifi. Ole mea la na ta mai e. Ua ye le mea ta ole le mautong. Ele nganta i le mautong. Ua makua makua ngefu a ko le chat. Pole ali si me kaunga fai. Umanga sauli defense le si ku le sifi alu wako ile si ku alu wako foi le attack makua le lo po fel mena la alu ye le po. E tu watu foi ila ispea yanga o mai koko. Wa kiria. E ole mea la le. E fa malulu ole mea ke misia lofa kwa si uso ya Terence Hankin. Ole la la lo ikala stete. E wa mauti no ala. Te longa uma foi ngiva ya so ko afika lo mai sisi. Ja, monsieur O'Solé ja tu vive. Benjamin. Ja, malo, vai. Ele o se kausanga ma se champing. Ele o se kausanga foi me se faina. E va penga le alungorngi ola. Ole aso wa ka fia. E ole aso foi wa ka fa ngongo. Ai anga fa ya inga ngi foi le mako. Soli. Ka fe foi le kele o ko kala so le. Pa ya ko foi. Oi. Leo ko mangkua ko sio ka male ya va al seu wa limito le fo. El kanga ka ola fa so sa mai o. I fe fo. O I me pone Australia. Ja lo fai. Ja, ma lo la vor fa yo faina. Ja, ma lo foi le on sai ma lo le tau. Ja, ona ua paula. Ona ua paula va. O tātou ia malo tātou o langa. O aso I fia ai. E o aso fai tātou te whanau noi. Ea, ona o mawhauwhauna ia lea. Kalo sia ai se maa ngai o ka longa le lea stona. Le tā longa I le vāo o lea fo. Le blues ma le lea fo. Ma le hurricane sa. Au ke whai a kula uka. O maka o whapea. Sole. O le mea e o ka ika ka keilo ala ka pi. Po le mea eo I ka wakau solo muli le alua laka pi. Po le mea eo laka kiwi o le se le chano o le sa wele ka alonga le sa. O le winga o la ufamatala. Na ye loka expectation fo ilele o se ta longa makuafi ngawa. Ia ai pangale. Ia nanti loa le yama I silafia ai o le tala. Ia pe o le kura nganga o ye le ka alonga. Ia waka mo fai ko la vo le ai. Ora ka ko malo sia ia ole ai. Ia ora ka mo fai nga ia ole ai. Ia po ole ai wa kwa ia. Tele lo pole le mele tupu le tanto au la capilla le blues. Po le me e ali o ye se me o fa le ko. Awa e tailo ye si au la capilla. Ole au la capi pico I sili ngai le fe lo perekila ta alo mai. E voilà ye result to ta longa ye fai. Sorry. Ko a ke le ali o fa le ko mori. Ya ai ole ngana le talo. Ma ole o foi ko ila. O no le talo ngale tali malo ai ye le hurricane si lona la mua. Ile fai ungo le nei vayas. Ja, ele o se ta longa fingo fielsa ilingo champini le ding sanga il jam sanga le super rugby. Ja, tonu o le vea sumul muli de nga lu ai awelua pulenga o awelua. Po le a fu le ko nga sikai. Leo le afa pele ona fa tino ina lungo le malai. Ile na fo ia fai un le vea. Ja. Awa afa pe ko fa kingorka alolenga aloili sifi ile hurricane sile fai un le vea sunni. Lono ya ole tulanga fingata na ole ayele talo a faifo la ko suile ki yo ke masano li hurricane sa ole a ese furkulanga ole a ko mai mo ko foi ile fai un ole ding vayas a wa lu le tama sanga ole ding tok sanga o mawalunga pe le tama finga ale hurricane sa le fa malo on tuai yalo mo tama fa na ole tantu tno ya olo o faima sao le hurricane sile dei fo ia tok sanga e langa tele to tele to am ta po ile nei au kila e jo sole ya tu ala tele ot ya lenga fa pe fo ile sia wali ia la la ola wali
e whakaongongo me i lumar ke mi foi lele wa sa o ile au se mi faino ia pe o sa hungia koi foi le faino ia e rise me oye tanto tu umala tanto fa tu tuanga i pulengo au elua o le ale tulanga o le au ia tu ile ta longa le sona ia ka lo sia ka ko ke unia fo nga vai sfuka ko mi ko ka ho ai fo ia awai le fa pe foi lele la ke ia le wa moko ko ia male afa maka ko le ko karangoi ile ka ke karangoi fo ile asunga fua o le vai so fo pe antanto o le lo famlanga le o la tu ia wa ka ko o le nga vai so fo pe ko junior tu vai singano ia fa tano fa ia awa ko ke va le yo mai le so lulu ale e va kariari o kai o le so lua fo ko so lulu ia li ka longa le blues maleafo male maroons ali on sai mai kariari fa kari si fai pe ma ko fia si uma ko ngi uma makaya yang ka ko kala ngolo le state of origin na so lut wa ma longa le junior le so ya Joseph Alisa o le si le ka pua inga le blue mar crusader le yang ia familia mo Paula você me wo ia o le blue tailor mo ka nga fa ma lo ka nga kala ma kwa fa le kong ai sui mai ska me kia mai vaka o le me ka ilo ia kwa ule mala o le levo piko isili le nga mawalunga o le ka pia ia tono New Zealand ma Australia o le melen kupu le skong sole ma kwa ule lo pola le melen nga fa le ko Pia tau pou lo mawai va tala vantu le rivaeng o le Aoauli tau ese whaataf. Wha maria kuari. Koe oso foi fe kuma le masi. Tiki peni penu ia va taile ma tomato vilau te Stanley. So o tui mo tu malavale ma futo me le rivaeng o le Aoauli. Va malasi hantu e piki le whaina wa onga ko iki ki anka le longo. Ngai kere koe o ako. A fai ua mula upa anunu, mana tua. Tia ai ila lapisi e la foiai mea ai. Ai le o le pini lapisi mea sani. Langa i le ai masivaenga o mea ai mauna lapisi e wha ama umaua. Tamaki Turiki, all together, Auckland. Le Shine Dental, lau fale wha inifo wha moe moeina. La tau te whaia fōwha tala noa ngō nifo, ia so lulu tai tasi. Te le awala me whai ona tutongi ai lau tong fitinga. A fio mai loa i le 5 Great South Road Manukau, Bevili mai le lua fitu ono onu whawha, lua fitu ono onu whawha. Mo le Shine Dental, e ia inga whapitoa. Avia maua sosa, Omega ka, ia maloi ngoa, Omega ka, sala le tau mofie, Omega ka, fili mai loi le Omega ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau, po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega ka, umalole keisi le Omega ka. O mo mia ni ngaluenga whai ilo whali. O le living space o lau company if so soani ilu whale leo mao te malawa. Amana o mia se papui pui, carport, canopy, be wha faulau heat pump, whaisau dick, whaka peta lau whale. Whaapso ta i mai i le living space. Whaia 4 quotes, mau le so soani i le finance e le aise deposit. Vili mai loa le living space i le o valu se lau, 5 whaono, 5 valu wha. O valu se lau, 5 whaono, 5 valu wha. Radio Samoa. Saule pole ai se malolo ma fau ia oele wo le ai se isi na o ma o manatu wa e avelo fatu
Pagkisang may le farm shop ile di vaing o le Aoauli ina uanto se fululua mala fa bidu teo na tale o July tolu ona e fa fungaleng le fa poponga o tatu tala mai e turu o le Pasifika male la lo langi pe o le tapereina le fatua ia Miriama la la to pomare e mo tim dei fa tala fatu le tina ia Selina sio sile ma futo mai fo ile tatu tua ma lo fa taile fa tasi mai arona sila ma le na to au fainga wing Malauta pua ia le Hurricanes ioi. Ia wata ta white na tau manu malo le ni tau sango fisi leva. Fa ia si leva ko kere ko champi. Ari ron. Miu mosa va taile fa tasi mai olo pola tu le moi. Ia va taile. Ioi kalo fa maki ai si awaringa. Ole tala fia mai o le kamal ole avea name President o America Lelio Donald Trump ua ia fa tonu wina nei po ua ia polo ia nei ia le afoi ia le US Navy ina ia tau fia le polo kaina o le onga sami o le Hormuz ai se i tu va mai ai ia va la uswa ia mai le turu o Iran mai sia turu ia nga ia tu fa wa le fa tawina tu le la tu swau o le jala fia le na le te fa tau tu le divang o le Aouli ai ka sia umi matu mawa wa me o le wa mali li nei ia le malo America male turu o Iran e fa mutaina le tawa le ana fa ye le va turu ye lua ma toi te tala aile o ngā samile o ta ua o le Strait of Hormuz. Ia ma o se tala fia lea. E tau wha feo lolo aile tau nganta o le tau o le sua ue pe o na whianga i mai tātou. I to tonu o le tolu masina lea ua tua na i atu. O e manatua lea solo swim le vanu o le masina o Februari o le rito sanga. Lea na polo kai lo pena pomo i lo e Amerika lea tunu o Iran. O mei o le au talaina o le nei malienga e le o faa lawi loina faa lawi tile i le teiminei. O le anturu una tui le vao anturu i e lua le anturu o Pakistana. Ia mai sa faa pelea o na sound o maisu i o le anturu. O le seininga o le nei malienga i le vao o Iran ma le anturu o Amerika. O le a faa tunuina le Australia le vaya sanei. E faiale i dai le anturu o Switzerland. Ja, o vaenga taua e pei ona nau Amerika ina i talaroina. E pei ona iai el porkalami tau nukilia Iran. O lea o le a talaroina isi tai. O lono ui. Ia o le a le lokea i il marienga lea ma le whiangainga lea o le a sainia. Ia le tūlanga tau malo sianga tau nukilia. O le anturu o Iran. Ia mai o se tala fia le da i le rivaeng o le au. Ia mo i tātou ie kau kua kako ka vale le pengisingi ma le kiso. Ia o tātou ie palaka kako ka vale le kiso. O kou aso le kaka laki e iai le vai teimiliri. E le tau ngō fie o le me wha malo si ele ma o lau tāwan. Pea fuala le pengisingi ma le kiso le na sasa mai e lava tātou. E le masina o mati, o le masina o a perila, o le masina o me, o le alavovo o me le masina o yung. Ia o le lava fai mea mailunga. O le mena lau tino fomo mafofongi. A faindei o le ato i te tala mai tua le tele o le sua u le ma le pengisingi, o le kiso ma le pengisingi vale. O le arko i ngā kaungo fiele o le apalasia tiele tau o le tātou pengisingi. O le ato i ngā taungo fie. Pe fa mantai toyo o tātou i le lua tāla mon tupu le saia. Wa o le tegminei a pa u. Ia le iwa tas, inisi o pampengsing. E lano la kiki fola vo le tolu tāla. O isi ia pengsing e peone i le iwa lima iwa valu. Ia ma le afo, markisu. Ia o ngā lawe alu aku ilu. Tolu tāla mon tupu. O le fasilitele de na. Pe afa pe afoila. E le koe pa ma se si po. A ele ia ulia le Australia le riva yasu. Ina nei te iwa tātou fia po foile nge. O le waka ko sa sanua ko foile o kaka i maa ngai. E se le maa ngai o le ngi kai. Ai o foi kai au fa mai o le funko po mo ai mai. Pa mai ele ia ni su yo le turu Israel le afo i le taldanga le. Ya ma o le me foi la le nga o so ko Israel ko po mo ko ma le turu le panon. Ona olona le fia tele ia le panon. So
Kula ia isala ilu mo ke lo la ko pom. Ya male yo fa wa wina pe o ngi ko nga me va pe. Ai o fa si umi. O tanto to fa no ngole se tala fi va pe. Me o ka wa la fa uma. Pa una o le mele to Carlos Yepo se uma mo awa nei te iwa wo on se so le nei vai aso ai koe fa pe mai. Ya ole atoi fa wa wina le tawa ina wo toi pomo Iran Amerika. Ya pe wa pomo foi Amerika. Ya ni no fuanga i tono Iran. Fofogamua, Robin, Karim, DJ David, Livang, Aoauli,
Tolo miru tolo tolo talo ling tulai tolo tala mai tolo ole Pasifika malelano langi. Tapira mai el fal tui a Miriam ana la topo mari. Pea ta ling tulai tolo e tonu ia ongal whanau loka lau ka avali. Voice la failo umotu. Te paile tua sivi o upolo. Me o te loa tuai. Ole la aulea ole lonu. Ole la au sua malie. Pe ole suka mai sidie. Ole utupu wane ia pia. Ito tonu ole fale mai. Say my darling tofa oe. Tile o tiele ngaloe. Ele ngalo la ua mi o fa a fiu lotoe. O te mana tua lau masani. Tele ile fa a matani tani. Tofa oe. Dia la upele to atasi. A eta aloane insecurity. Bay o se moa fiti. Lau mulumu mo e nasiau. Fa ate ata avili. A e siva mai se uosi. Bay o se moli tosi tosi. Malu vai vai. Bay oni waia o se telefoni. Say my darling tofa oe. Tile o tiele ngaloe. Ele ngalo la ua mi o fa a fiu lotoe. O te mana tua lau masani. Tele ile fa matani tani. Tofa oe. Dia la upele to atasi. Say my darling tofa oe. Tile o tiele ngaloe. Ele ngalo la ua mi o fa a fiu lotoe. O te mana tua lau masani. Tele ile fa matani tani. Tofa oe. Dia la upele to atasi. Talo falava, talafou mai vai whanua. O se aso whaanoa nole nei I le usua I ato le whanau a onga, a le Rangiora High School I Canterbury. Ma maua se tala whaanoa noa, I le umai whaafose I o le ola o se tama onga, o le tausanga se furutasi. Ina ua afia mai se ta avale na lavea I se mga alai North Canterbury, I le Lowburn White Rock Road, I le tai au o le asto anai, na se I mawai atu nei. Na tā ua e le sātini sinia, Chris Wakeland, e toa tasi ua mau ai le soifua, mai lea whaalawelawe tau ta avale, ai olo o manua ti ngā ina le isi. O si tamaiti ti ha onga le nei ua maliu e whaamatala ina e le pule a onga, Bruce Kearney. O si tamaiti ti e mata ina o na winga le le a onga. Ma o le a matua misia o ia I tutono le a onga, e le ngata I tamaiti, a ufai a onga foi. Sau noa le pule, o le uma whaafosei o le ola o le nei tama onga, ua matua langona ai le whaavau I tutono le a inga. Ma o le a whaatulanga ni fisoso ani I tutono le a onga, e awatu ai le langulango sua I whanau a onga, ai whaapea foi I whai a onga, ua mawhatia langona I le nei tala whaanoa noa. Sa whaaleo foi whaamaisenga ma whaamawhanwhananga le pole nu o le a ai, Dan Gordon, I a inga o le tamaititi ua maliu whaapea le a onga. Sa mo moli fo I whaaftai mal whaamalo al pule nu I au nanga uma o whaalawe whaafosei. Na tali atu I le nofuanga na tupu ai le whaalawe. E tusa o le se fululua lima I le tai ao le asto anai, lea na lawe ai le taavali, I Lowburn White Rock Road, e la talata I le fitaula I ngā ala o Barkers Road, I le se fulutasi kilomita I le tu I mātu o Rangiora.
O whaanga solo nei talnoanga isa ilise na fuanga ina ia o mai whana wal Pasifika ua iaile to mai maltaleni wha artisi po o Pasifika artists. E wha so atu ailo lato ta mai mataleni ina ia to tele nisi anapela manisi vela ile lumanai. O lea ua au whaatasi la ua na maua whailonga o ni artisi al Pasifika le tamai tai o anapela polata i vau. Ma le ali o vela manu saute. I le wala au mo le fia maua o seno fuanga i manu rewa i au kilani i saute. E a matai o na o ina to mai wha artisi nei, mō tupulanga talavou. Ua nau nei alo o Samoa, e wha asoa o la to mai, ma o iai fo'i ma le langulango ale sui pule nu o manu rewa, Deputy Mayor Desley Simpson, wha apea le manu rewa Papakura Ward Councillor o Matt Waniata. E pei o na iai se la tau whanutanga il masina taluai. Ma ua tau la ia tuai i le una ia o tā leni a whanau talavou. O lo o amata o na iloa atu o la tau tamai i nei tā leni wha artisi. Ai tā ua o na mautu le leise no fuanga. E tapu vai tasi iai, a la tau a onga, ma whaata i ta inga. Sau Noah Simpson, o na mana onga o anapela. Ia wa ai atu ua tau lau manuia le isi au ngā tupulanga. O so o mai i nei tā leni. E pei fo'i ona ua tau lau manu iai o ia. Mai wha pēnā fo'i le langona nau, o le ali o vela. O lo iai se no fuanga i manu rewa, sa wha o ngā mua mo se au nanga wha alifale mai. Ai ua tele tau sanga, talu ona leto i wha o ngā ina. Ma o lea uanga i iai fofuanga, e sa ili se awanoa e lisi ai mo le wha o ngā, e wha tino ai a onga, mo to mai nei wha artisi, mo tupulanga whai mai. O se whama ite, e mautinoa o lo i aile langolango, a i lātou uma i le whono wha avaya manrewa. E pei fo'i o na saunoa i aile lātou tai whono, Heather Andrew, i le tā ua o le iai o se no fuanga mautu i tutono manrewa, mo lea fuafuanga tā ua. O lo te ena e mātua o le teine talavou e lua tasi tau sanga le matua, na maliu ina ua pula i lona ola, a o iai le fale mai mo i lātou e iai a afianga o le mafaufau. Le talsanga ina ia tau fie le whailoa whaalawa i tele o le ingoa o le tangata whaingaluenga o lea fale mai, o loo tua ia i le maliu o le lātama. I se li poti mai le pule o maliu po le coroner Matthew Bates o loo tā uai, o le maliu o Erica Hume a me i le lua fesu wha i le fale mai i Palmerston North, sa te tau ma e mawhai o na tau fia mai le tupu, pe ana sao o na muli ta ia ta iala, ma tau o le manga o le tau singa o le lātama, a o whea ngai malea ngase. Na whaiti oi na fo'oi e le pule o le maliu le Aoala, na whaatulanga ai le ward sa iai Erica, ma maa ua fo'oi le lipoti, le whea ngai o le au whaingaluenga, ma le tele o whaafita Aouli, ona o le toa tele nau o ngase sa lātou tausia. A o le isau itua le alipoti, a le pule o maliu le asunga fuataluai, ma le taimina a mata ai le aso isuenga i le maliu o Erica i le lua afe lua. Sa iai le polo a inga, ina ia tau fie le whaailoa suafa, ina ia pui ai le au whaingaluenga, a le vaenga le soifua maloloina, na a fia i le maliu o Erica. Ina ua sau itua le lipoti o le suisuenga, na whaailoa e le whamsinonga, e na o le toa tasi se tangata whaingaluenga, o loo talusanga pea, ina ia tu mau o na le whaailoa ina lo na suafa. O le tausi soifua lea, na ngafa ma le taimina tau fia atu ai Erica i le whale mai. O lea whaai unga na te te iai mātua o le tamaitai. I lo la manatu, e le tatau o na nātia i tua ingo o nei tangata whaingaruenga, i tū langa na mafua o na tutupu, ona o le lei o na whaatinoina o lātou ngaluenga. E manatu mātua, e le whitaui le whaaliali mai fafo i le lautele, o whamtalanga uma il soifuanga mal whaafita au ni na afia ai si ala tama, a o whaanga solo suenga. Ai o lea e malpuipui e whamtalanga, o i lātou na tua ia, i le lei o na vaai, o le ngase. O nisi o whaale tonu i le whaatinonga, o ngaluenga na maaua i le lipoti le coroner, e whaapea. E le i whaia se ilo i longa o ni tūlanga la matia po se risk assessment, i le taimina tau fia atu ai Erica i le ward. Ma e iei fo inisi o pepa o ngaluenga, sa tatau o na whaatumu i le taimi tala fia ngai, a ele i whaia. O whamtalanga na e matua tā ua lava, ina ia i loa sa iai le lamatianga o le ono pule o Erica i lona ola.
Ma o le le ai o nā whamtalanga. Sa le I loa ai e I lātou na whaingaluenga se mana onga ina ia matuawa wa aia ma le tutoa le nei ngase. Ta ua I le poti e le I whaia se siaki a Erika e tusai mata ia la le whale mai. Mai le aso fitu o me lua afisu wha na iai fo I le taimi e toe a toa le tula o tuuna o Erika I le potu e au noa ma se tasi na iai e wa aia. E iai fo I le wha moe moe o leu ngā lii. E talosia I iai ni molianga e whaia I le nei mata upu e tusai o le iunga o le su enga na whaia. O sau ni atu nei le Hurricanes I le Grand Final ma le au malosi le Chiefs I le whai unga o le vai aso nei e sa ili ai le siampini o le taamilusanga a le Super Rugby Pacific lua afe lua ono. O le whato ato o le Hurricanes I le Final talu mai le se fulu tausanga talu ai. E mata ina fo ile nei taamilusanga ina ua su e uma e au New Zealand semifinals e pei o le semifinal le Crusaders ma le Chiefs ma manu malo ai le sifi ai semifinal Hurricanes ma le Blues au kilani lea ua manu malo ai le Hurricanes I ai e 5-5 I le lua tasi o sa alonga mata ina na iai I le afiafi o le asfare I le talu ai mai le afa mua na va aia le tau whaifina o au uma e lua e uma le afa mua o loo vava la lata lava ai e se fulu iwa le Hurricanes I le se fulu faa a le Blues. Peitai o le toi fo I mai a le afa muli o I nana va ai ai le o sofai ma losi al matangi. Ma ua oso ma walunga ai loa o latou ai se ia o lava ina manu malo I ai e 5-5 I le lua tasi a le Blues. O le asto nai nei lua sifulo iuni I le fitu le afiafi o le awhai ai le Grand Final I le Malaya le Henry Stadium I Wellington. Telefona mo le nei aso, tofa soifua. Le rau whakale tunu I se o tongana o tātou tala telefon le riva ingo le Aoauli whunga tātou e le tumuitai a Sarah Patea I le nei fo I vaingo le Aoauli la veola tue mos whapaponga I le asoa tai au I le tautula le nei Radio Samoa pitai o le tulai whao le whafungai ia tātou tala rā mai e tunu o le Pasifika male lanolangi mai a Miriama lala toa pomari Ai talavan tu le divang o la Aoauli mantua le ngate le fana wa onga o le dawa tu fo ya onga o le amatanga o le diva ya so malo to mai tio mai o to e mai le onga I le nei ya so fu sa ya unga pole nga sa ngo fo le fale ri me ya le ya mama fale to na ya na e ale le fa mau le fu spa to no le ta vale to no la inga sui o fua onga ya ona faile o so me ai mo faisa koma fa wa ya me onga ma e so swani to pinal me ai o le fia ba io kai o le na pis alu e se e faile la pis e ringe ya fia fila to ya le le o wingo le tawi le sofa me ya awa ya o le fo ina mo le mawina i le pua o le tai ona le la le so ya o le fo ina to lu va va so ina I wanga I le tai au so viliangi mai le so mai le tui mātui sifo I whiolono inisi o teimi o le tai awana le la. O le mawhanawhana o le ringa songa fua mo au kilani sifulu ma le fitu tikiri o le mālui le poa nani se fulu tikiri e ma o le angotole la I le sifulu lua miru te ai le 5 I le fiafiana nei. O le venga mo le aso tai au e o soane le la I le toi lusfulu valu minute le itula e valu I le tai au. Wa mai o lea iai munga I le tai au wha solo antulea I le tōru wa solo wanga ma whiololo ia winga o le tau I le Aoauli ma whiololo antuai ia ma wha solo antu ina la so bili o le angi mai le tui ma tui sifo wha solo ina angi mai I le tui saute sifo I le tai au a tai au ia ma talofa antuai le nevaenga o le fiafi Samoa o le dawa sfululua minute o te aine ia le July 5 Samoa sfolo minute te ai le tolu I au kila nei le malo le tulu o sa I Samoa le mafuto mai lunga le tātou ala leo tasi o ono tasi mala tasi whamo malo le ngā lue malo le wheo le whaikoa o winga o le tau mo le son whamai o au o savilia wheo lolo wha solo ina malosi o le tua oloa
o lo o fitia I pea Samoa mai au mai au mai timu ea fia ile antro ini siu taimi. Fautuanga mo savili ma lolosi o lo fa ma losia pea mo laufanua uma o Samoa. Fautuanga mo lolonga o lo fa ma losia pea I no fuanga tuma tafanga I saute o Samoa. O le vengala mo le sofa mai Aoauli ini siu taimi ma timpu pu e tolu vasaloai e ma losi le fa tau savili ini siu taimi. O le vengala so ante mo Samoa o le a to uluva vasaloai ia timunga. Tulanga dai pio ye wing o le tau I le so a to ai foi malaso ante au mo Samoa pio na with maila ele ofisa o le va ai tau ya wala valo no sila fia wing o le tau ele nganta mo I tanto nei au kilani e va pe foi malo tanto fa sinumanga I Samoa. Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amu Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amu. va vianga mai a sori kapule de vango. So ia so ai o de menga ku poi menga mai manga singa. Sfulu no mala video to nele to line tol. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional.
E le te tau ia oe una nā tia a fianga o le ka nesa o tutonga sa o te maitai. Mo le sila fia atili, asiasi i le powerofknowing.co.nz. A whai o e popole pe le mautinoa, tala noe lau fōmai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. O whea te lua o iai. Ma te o e awele sue ngā tau whale a mā aroha, o umana whailau siaki. Le ai, o le mā le nei, e la i titi tele. E le au toi wha pēnā mā, wa pa u i lalo le tausanga i le 5 o oi le nā, ma oi fo i pā. O le tau sanga a mata mo le suisuenga o le kānesa o le tau whale o leo ua 5 E 5 pe 5 loa o tau sanga ona la fo ato loa lea o mea whai fua hai lau suisuenga. E tai lua tau sanga ma whai, se i atoa lau 5 tau sanga. Wha mole mole, whai moi mātou. O le a lafo mai i le meli. O ti ngana unifo. Whawape nei loi le Papa Toe Toe Dental. Ma whao ngālau Community Services Card. E se iai lau nifo i le nao le whase fulu tā la. E whaia foi nifo auroi whaai ila ai lau Smile. Susu mai pe wala au mai i le Papa Toe Toe Dental i le 2 tolu o le tuatusi 3 Great South Road Papa Toe Toe. Papa Toe Toe Dental. Smile every day. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Alewa sfuluwan male afabiriu tau te neling tulain tonu whaata sa maila sunga ya Victor la tau tomala o danga ale Tire World and Auto Limited i ona la lai lua o Tara awas wha madatu mo oi maa o ili rei vaeng o la Aoauli wa talo whaan tuai Victor maa lo runga lua maa lot wha maa lo sin leive as fo talo whakele nganga matalalo lo sunga Fofogamua Fofogamua ni tura le uli ma lo le volen sa ma lo tau tua sa mo lo tau poinga mota malawa o ke la wen sa mai lunga fo la usana we ma na va ma lo la va pai va nei tura le uli Iei tātou te tau whaiwha maa lo le Victor a maile maa lulu ya ki au kou ai wā a whakele nga o ia e rangare o ri kawale maa lulu mai kāre o ngani a kaya o re ai wa pengi ya re ni o ya e si maa lulu koe maa lusi sa vidi ia Tana mātou ni o tawa pisi matau wala na kandasta fo rema ko makeki ngai kongo o tawa pai singa pisi a ka avale te ai mal tra tunu o re te ai kai la pai pa tau ia ulanga nga o re pisi mātou ni o tawa man de lei o le au le toi fa la vela ngau ki fa longo ngau makwa ko alo mo ia sango ia fa funga lo tunu e fa sai se manu mo le no mātou tire mātou pompe sini ia mana koe ono senere koe sea pe au ta avare mato pambu o le iwa tasi tolu tala sukseni ma ko tiso le dua tala iwa tolu seni au le ngalo panga noro Apple Car Taxi palo ia point tanto na tato fado le topa ui tiro tal mato au fonkesi LPT ia fenga utu inga ia mato a whapea fo pale tono le fonkesi ia fenga stop so fonkesi fau lava ma fatu ma tono lava mato pompe seni Safa malo yo tamala vitale ol famorina pata vaka ne da se suma ya pasuma lo sa ila mato ko sini hasta fore le mato a fari sunia ya falero ta vale kasi mato lo sa mativo pe pale wo saltimu mata vale ya hasta fore wa mori tauna lia so ya hasta fore mato a transmission service li fina mata o to ta vale pale list pupa to pas no ya refresh hasta fore mato interview ia whalea ia mātou a whapea fo ingaua le pasi te whala walking modi so esoro mara kaspo e angaina mātou skena skani pari tino le sa ia tato whea papi ia mātou mo se sta vale lava mo fe mātou ta vale whaatau ta vale fou ta vale kuai le mātou ta vale SUV mātou a pere a parure ile maa mātou wholea tato fo wili ia o le fo winter ai la mātou fo lea umana lisi mātou fo wili Lua nisi, tolu nisi maulunga pali lif, asa folea mate taupa, mas toko mafapi, mate tawai whatau, a whapea nisi pulanga, ke mga koe ere lunga, i tau tawane whatau nia mato awas te pole, talau mato whena tulanga mo oi. Asa folea a whapea konga e soi ino, tawari kuwai, vato so tawari fo awas te pole, wala lefe mato so swan mo e na tulanga, a whapea fo te saupo i ngai ku matau kes, ke whatuna i mato tanuan tau masani, ia su mai, ile tasi kitu so tasi ke matolo sama tiwo ke barang maso maso number ole oibar kitu pa to lo o maso sani maso farpau
nei la o a sa si purua te o ta po o tuai a papu ai pukasi pa o ka nga masi si era wal tau su mai siaki uma kaila wi alignment pa sa o pa le nga to fole ma ko se max mo se sta vale lava se problema nga uma sai lo fu na lo su sala ni ma to kaina então dia a pape ngai se no pa fo wi po pa la po lo ma to pa o le sai to tasi nga to fitu marta ka fo wi a pape fo lo lava pa so o se pole sani lava mo se sulanga lava vidi ma maso numero o ivar pitasi el tolu que lo más so sani que así se ya lo estamos viendo en el mato el avan más la compañía fa tai fa mo mo ndo Maru ia foi ngā ruenga o toi o le ring vahenga o lea so le sunga ia Victor wa vela wo ia mafunga tambu le moli dao le tautua malaudanga le Taya World and Auto Limited yona la lai lua i dai o jara a wala vai le tautua ina o topa ia malautou mamalu o le teimi le walus fu tolo miru te o te nele i tulai tolu tātou wa moli le whana wa o ngai ainga o lo wha muri mai. Hello? Mom! Ayo tutonu olo
ai o le whainga o le tāma putanga na ona whewha I lava e le I tai o se taimi e suluina I se mama sunga se ilonga ha e pasi o lausu e ngape e te lava ono sai whaato atano no fomoi ai ua mautino halo whai o ile o ti so a whaali sa o atu lea lo famoni lea o te no fomau ele o sa o fia tama matu alo o fia manu malo ila o fatu e te fulava e te whaali iwana o lo u ata mo u pati pati wati leina o to whaali lipe a uba ai atu e matangi tangi e te fulava e te to atuli ina ia suia ia winga whaali te to fata wha o e la uhani pe e te lila vatatari wha a fita uli Baby awe eika, awa ngai a whika ngā loko lofo e whāria, loko mai paika te mao ia e masangi, asore aka masore hangi e ringa o se fia e ke mawarengi lalangi o le mafu ange ngā o whaaria ko winga le anga ke mao ia e masangi, aso e soso wai o le masa awa a whae pui pui ringa o se fukausanga e likala I le oke wha au le ai o nganga o makiwa, kalia a kele o kupe fia kalia le manguia, kalia le mawhakia au lea uova I aku ua lewanga e saumia Beli lo mare mama, te kolo le manguia e te fiulanga e te whaali iwana o lo u ata mo u pati pati wati leina o to whaali lipe a uba ai atu e matangi tangi e te fiulanga e te to atuli ina ia suia ia winga whaali te to fata wha o e la uhani pe e te la matatari wha a fita uli Fokua o kia o ila ua mio ngā ia e whai ia o sa wai whai mare busu e wha au le kino e whasia we make that story more excuse for le pasia kine fosfulanga le kaungu I sea o volo maso salo se kuia lo inga inga wha pare male pea o le inga ngiwai pe mo sasa kama whakanga e pei o alau ngaka I lungo papa e makinga ka I suenga ka se alo whai ngaka waka ki kele a pesenga ia e makua I le uro ka o ka lai kau whalili ai e se lo o rufa wha mao ia o ilo wow Yo! Ole asui atu baby lau si kaili o lau su e ngalea ua pasi na o faita o e lau baby a o lea ua lewa na e sauni wa o wila a o e ua sili wa sa o hale tangata na o fili fili mo I o tele te solo muli o oiolo utofi e o ile o ti
¿Cómo es? Dame una vueltita otra vez. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. ¿Cómo es? Dame una vueltita otra vez. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Hey, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Tú la ves. Cómo hacer lo suyo, tú la ves.
fo au te wha mangano Isang labas se aso Itu ai, foi mai Iai lepa le taimi o te le tau Masui, ule oi no lai Toi ma fo wha mole mo ni ngā kama Wale anga i o mea Itu ai, foi mai Iai lepa le taimi I know my own. How we are below. Into my ilotino. How low to lie babayo. Tu sapete a ele molo. Ti pure luloto. Boa funi upu ai lafo Eu te fa mangano Sang lava se acho E tu ai, foi mai E ai lava le taimi o te le tau Masui, ule oi no la Toi ma fo fa mole mo ni ngā kama Wale anga i o mea E tu ai, foi mai Iai lava le taimi Ka o kai lo ulu pi a kau valea Sungai ka mai ko ore a eo wingo ngi mau mea Mo mafo fau pe fa pe te ea Lo u faku waka e waka whika whea O ulu i makau le maku le kinga o lengi mea Wa a mole sunga wa lava lea O i ka fui wa umaku se mangaku Ai u i lea sawi a inga e anu Pea ma o whai aku o eki ola mai whaaforinga I le sea no mai se pate o roa Ngā whai e sunga ngai o whika I le umako poi la ongi mani e whiso e se ngā mauinga Ngā ole lea ngai po i o mea o ka ai ngau whaamuka inga A whai a kura mau ore o wa e pāsa mai na wā onga O ore o mai ngā ola ngā wā poi sunga o lepa ngā ola I o e wai a e whai mai Kasi mea po i masi o ngā kaui Koe sang tonu whalo ma kau whawaku ai I'm so sorry Tu ai, foi mai Iai lava le taimi o te le tau Masui, ule oi no la Toi ma fo wha mole mo ni ngā kama Wale anga i o mea Pari fianga sui whewhiloi o le rivaenga o le aso I rau atu e se furu iwa mirute O le tale o le July 5 nei au ki lani O le joe se furu iwa rau mirute tale July 5 I Samoa Joe whatala whantu I le rivaenga o le aso Peni mala whamtai le mautamai E me se la vai e le whana wa onga Ma mātua na ua toi toia a taunu I ainga I le rivaenga o le Aoauli le tuwai o a onga a le whana O le fiafi nei o I Amerika la e tali malo e le tamalo o Donald Trump E o e lona valu se fulu tausanga E lua maunta leo le whale pae o Amerika Leo lo whai ai le futawinga lea wa whai ngoina le UFC Freedom 250 Lua se lau lima se fulu tausanga talona tuto tasile malo a Amerika Maka ukia whainga Donald Trump ilo ngā sofana Ia ka iloa ia E inisio I la tauia na whaituina Ia ai tō te le lavolo o langolango ina si kailia le lako presi ke ngeso Ai whala awar ko inga I ngalonga ave iai whamare mole Hey, hey, hey.
la faye aurele. Hey, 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 hey. Se ngofo mai ai lalo, malola mai le ki, ai aue ke ka anu, o ka maiki ulu mo kele mena kumuli wha aloa ma luk mo lalu, ai awai ka e sasi, ngunga lau a ku whai kui whaki, wai mai o pule onu, o umunga ai ko fia mei le fue mena ko o kongu, o lau lau ngai kasi, ai nga mau malai fongu, o malu mo upa ia e wha me mele mai le loko, na kupala me wha se, sa kupula whai, wai mena ko o kongu, o lunga fui whaki, wha sale le ala, na ko pule le ngā wa wa, nanga e mo ngai pule sale aula, le malai e fale na fulu ma fofoga anga I fo mo fa me ye tule sa fo finga o lo malai e si o mi e fale lo ku singango le kumalo e tule a sa o lo malai fongo o maki ai u au pa solo me le ku sale no le fala mala mai ku ka si fale ko malai le kamo a sa pa lo di sifo ma pa lo le fale fai tule pa lo ni I lo malai fongo I lo a se u a fucking o le kama ma au le lei sala fai e o nga mo pa io le kala le lei Dai le loco fai ma sei wasa fala le lei le mo fai ma fala le sala fai e au le lei If I'm in the lay on up to there, the last way you know much feeling over there. Fall in there, look for the air. The mouth for the fully Malaysia. If I'm in the lay on up to there, the last way you know much feeling over there. Fall in there, look for the air. The mouth for the fully Malaysia. Hey, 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 hey. C'est la faille out of hey, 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 hey. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Did you ever dream as a kid about flying like a bird? Which would you be more like, a parrot or an eagle? The two, are very different kinds of birds. Even though it can fly, a parrot prefers to stay in the same comfortable cage, eat the same dry seeds, and listen to the same words over and over again until it can say them easily. A parrot's satisfied just to do the same thing every day. In fact, you almost never see a parrot actually fly. Not eagles. Eagles have an inner drive to explore and experience everything out there. They have the courage to change and take risks, and they're not afraid to leave their familiar, comfortable nest to search for more. An eagle's passion for life pushes it to soar high and explore new territory, looking for fresh, satisfying food instead of the same boring, dry seeds. So which bird are you most like? If you like being a parrot kind of person, then you'll probably just stay the same. But you'll never have or experience anything more in life. And you'll never know if what you believe is really true. Remember, if you agree with someone on everything, then one of you is doing all the thinking. The smart, successful person is not only open to new ideas, he goes looking for them. So if you want a full, exciting life, like an eagle, as God created you to live, then what are you waiting for? Do you realize how out of place you are living in that cage of the same thinking and routine every day of your life? Imagine how silly an eagle would look sitting in a cage, picking over tasteless, dried seeds. So why don't you ask Jesus Christ to take full charge of your life every day? Jesus clearly proved He is the true and only way to a fully satisfying life by His teaching, miracles, death, and resurrection. And He wants to lead you into all the truth, success, and full life He's planned for you to enjoy. Just think a minute.
hallelujah. Jehovah Irae, hallelujah. Jehovah Irae, hallelujah. Jehovah Irae, hallelujah. Jehovah Sabaoth, hallelujah. Jehovah Irae, hallelujah. Jehovah Aoauli, hallelujah. Jehovah Irae, hallelujah. Hallelujah, worship team, le pese, wa whaingo ina ia weloa e taulunga antoi le polka lamena o le think a minute mo i tātou umai le rei fiafio la songa fua la antoi mausa isi o na whapoponga e le teimi masani la soa tai alva talvantu i lau ka mo DJ Big K, ka mo Mika, Mika, ea, manu ia lau tampo inga le aso lulu la le uso ia toa samania, ea, ma le inga le mafuta mai fo i le tātou polka lame Frida Now, e mo tō malavolo mahu mai le tautua wha ua o le Radio Samoa, ma lo le wheo le whaiva, ma lo le unusai. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasili maiva tolu amo. Wa jaulungan tina ma le tautu mo e Samoa le rei fiafi se ngana wa le tautu mali e le tātou mafutanga e poto le tautai e le taimi sasi e la dawa ai te te atu le tualo soi fua ma le bantu o la tai au tui whiloa i lunga o porkalame o le Aoauli ma Fofogamua sao na baile fionga ia le atou savea ma le nganga i Fofaiva pea mai a tātou tala mai le Pasifika ma le lololangi o le rei fiafi mai a Miriama la le topo mare manuia le fiafi soi fua. Le penisula mai molino le tai tu pito ia pia si o utaula manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulungia ia umasia o basa bali bali le masina se Yesu solo ya Samoa no uatulu
Se ifai mafianga Ie mama atene matama Olo osisi vai mapepese Matata lato tulele A umae mane ilano ole liu Na oa umasi a ufele Nofo ifanga pei Lesi tau langa o sabonei Ai mana tua pea o upolu Ole ingole a osu o motu Ele mawhai hama o nangalo Le tape mali o mai singano Olo nofo ai tine matama Yunga lona awala lau papa Le masina se I esusulu Ia Samoa lo uatulu Se ifai mafianga Ie mama atene matama Olo osisi vai mapepese Matata